Siyakwamkela futhi. Impilo yabantu ayichatshazelwa kokungabikho kwenkonzo zikarhulumente kwizibhedlele neekliniki zethu kuphela. Kwindawo ezisemaphandleni, ukunqaba kwamanzi nenkonzo zangasese kuye kwenze abantu bagule de basweleke ngamanye amaxesha. Ngoku ke masiye eMpuma Koloni sive ngengxaki ezibangela kungabikho kwamanzi acocekileyo. Namhlanje siselusikisiki eQakeni sizokuthetha nosisi Nonqubela malunga nengxaki ongacoceki kwamanzi apha elalini ethi iphazamise impilo yakhe neyomntwana wakhe njengabantu abaphila nentsholongwane kagawulayo. Mna sisi Nonqubela Nongcangca owasesikisiki kulali yaseMvivane. Ndafumana uba nentsholongwane kagawulayo ndakube ndibelekile umntwana. Ngenxa yoba ndibona umntwana lo ndinaye engesikhompilweni ngekho right. Ndabona uba mandihambe namntu otsala igazi, uqale utsale nakuqala. Ndazitsalisa igazi elo ndafumanisa uba ndinentsholongwane kagawulayo. Ndabuya futhi emva koko ndatsalisa umntwana lowo nomntwana wafumanisa uba unentsholongwane kagawulayo. Sisi Nonqubela, zeziphi ingxaki nithi nidibane nazo apha elalini eziphazamisana nempilo yenu? Ingxaki esidibana nazo apha elalini ngamanzi. Amanzi esiwaselayo akacocekanga. La manzi anayo ingxaki kuba sithi noba siyowakha la manzi emlanjeni sifika elele ingubo zamasele kukhona unopitshwa. Ifuna into waxoyokha la manzi uphathe isihluzo uwahluze la manzi epheyileni uze ke ngoku uhambe nawo. La manzi ke thina asiphatha kakubi kakhulu ke ngoba la manzi sipheka ngawo, siwasela ngayo i-ARVs namapilisi asetshenziswa umntwana usebenzisa la manzi. Ngoku sizokudibana noDr Maharaj noza kuthi asicacisele kabanzi ngezinye ingxaki zempilo ezithi zivele ngenxa yokusebenzisa amanzi angacocekanga. Masingene ngaphakathi. Opened the surgery about 4 years ago, and there's no water supply in the area for the last 2 years now. My practice requires water all the time because we are seeing patients who need to be cleaned. People vomit, people have diarrhea. We don't have water to clean. How dangerous is the water contamination problem, especially for a person who has a weakened immune system or kids? How serious is it for them? For these children are very, very serious, especially the kids under the age of, say, about 5 years. They're very serious. Once they have the diarrhea, they get dehydrated, and thereafter they have become hypoxic, and that which leads to eventually to their death. For people who have decreased immune systems, in the area, as you may be known, that there's a high prevalence of HIV, and in HIV-positive patients, this becomes a problem because one, their immune system is decreased, they just become just the same as similar to a child because they have no immunity, and also lead to eventually to dehydration and obviously death. In a short period of time, it doesn't take more than 5 to 6 days before they can get fully dehydrated and death. Futhi ke amanzi apha elalini ayingxaki sebantwini abangenayo intsholongwane kagawulayo phofu ke ngamazi noba banayo ngoba nabo baneresh emizimbeni yabo ngenxa yalamanzi. Yona lento lamanzi kudala yabakhona ingxaki apha elalini yamanzi. Sinayo ingxaki kakhulu qha ke ayide isombululeke ingxaki yamanzi. Thithi sisela amanzi omjijo into enuka asekho safe too. Anenzani lamanzi ma? Asiluma. Ngeke lentuka necorel. Nezisuke sihambise. Nicinga bangenzwani mhlawumbe? Kalo singancedisa ufala itepu. Doc, as you mentioned earlier that there's a high rate of HIV in the area and you have people that are taking antiretrovirals. So how then does this water problem affect them? It's obviously going to vomit the medication out and it won't be absorbed correctly, and a lot of complications arising from that. Maybe eventually, nobody knows yet, there may be drug-resistant HIV that may come out. Which signs should I look for that will show me that, okay, then there's something wrong with the water, I need to go see a doctor?
main first thing is abdominal cramps. That's the first thing you'll feel. Abdominal cramps, nausea, and then you'll start with diarrhea. Okay, the external signs will obviously be itching body. You'll get a rash that's on and off. It's usually after you bath, you find that you are itchy, the body is itchy. Eczemas, you'll get round lesions on the body that you'd see on the skin. Those are the basic signs that you'll pick up on. La manzi sobe siwakhile ke sithi emlanjeni sithe sibe siwabeke phaa etafileni ahlale phaa etafileni ixeshana deske abe ayacwenga kwehla aba nojubalaza baphapha phaa ezantsi ngoba ke ukuwapheka siwapheki aseyicinto basiwapheke. Nonqubela uthi niyalazi icebo lokwabilisa amanzi kodwa anwabilisi. Zeziphi izinto ezibangela uba ningawabilisi la manzi? Into baba singawabilisa amanzi sisi ngamanye amaxesha uye ungabinayo imali yokuthenga umbane. Ngamanye amaxesha ungabina parafini yokupheka lamanzi uwabilise. Ube nenkuni ezi ungenandlela yoba ungazifumana ngoba ehlathini kukude apho kuthezwa khona. So yiyo loo nto ke siye sikube nzima uba siwabilise loo manzi. Bazishayiswa. Ya. Etyiwa ithi 50 sabande kweli dama nje ayikuba ndimathe. Kule insert ndifunde into yokuba singabantu kubalulekile ukuba sisebenzise amanzi acocekileyo ngalo lonke ixesha. Ukusebenzisa amanzi angacocekanga kungabeka impilo zethu emngciphekweni nangakumbi ke abantu abaphila nentsholongwane kagawulayo nabantwana. Enkosi zona ayivumelekanga konke ukuba kweli loMzantsi Afrika kusekho indawo ezinamanzi angacocekanga. Ukuzisa amanzi acocekileyo eluntwini akuncedi kuphela ekuhliseni izinga lotyatyazo norhudo, kodwa lungancedisana nesebe lezempilo ekunyangeni abantu abanezi zigulo. Icandelo lezempilo lithi iinkonzo zempilo zikawonke-wonke ziyaqhubeka ukusebenza zinika imfuno zempilo kumawaka-waka abantu kweli loMzantsi Afrika noxa zinengxaki ezijongene nazo. Lihambisa lithi liyazibona ezi ngxaki kwaye liyazama ngandlela zonke ukuzisombulula. Siyabulela ngokubukela uSiyayinqoba Beat It. Ukanti ke siyathanda ukufumana imbalelwano zenu, iinkcukacha zethu zivele kumabonakude wakho. Ungaphoswa zezikhonoms zintsha zibhalwe uSiyayinqoba Beat It. Kuze kube iveki ezayo, zikhusele, ukhusele nabanye. Protect yourself, protect others. Bye.